Nā, ko te manukura e whai ake nei he tautōhito ki te kapa haka me te whakaako tamariki. Ko ia hoki tō tātou Minita i ngā take Māori nō reira, Tākuta Pita Sharples, tēnā rā koe. Ā, kia ora rā, Scotty. Mihi hoki ki ngā tauira o Te Whare Wānanga o Ōtākou. Kei konei rātou, Ngāti Scarfy. Kia ora rā. Ngāti Scarfy. He aha te tikanga o tēnā kāmeta? Ā, nā rātou e mau ngā scarves i te whare wānanga, tēnā te, he rōpū Māori tēnei kei roti i te whare wānanga, e kaha, kaha ana rātou ki te kawe a tātou kaupapa kei roti i tērā whare wānanga. Pai hoki, pai hoki tō tīhāte me tēnā, me tēnā kāmeta i tēnei rā. Kāti, ko te kaupapa tuatahi hei wānanga mā tāua e te Minita, kei te rangi rānō ngā wawata o ngā mātua me ngā kaiako mō ngā tamariki kapa haka o tēnā kura, o tēnā kura, Taumaha rawa rānei ērā momo wawata hei kawe mā ngā tamariki? Kāhore, kāhore. I whānau mai rātou i roto i tēnei kaupapa, he kai mā rātou. Ka tū rātou ngā pēpi i mua o te pouaka whakaata, ka wiriwiri a rātou ringaringa, ka waiata rātou, kei te mōhio rātou ki ngā waiata, ka pūkana, ko ētahi ngā mea iti, mau rākau, kāhore, he kai mā rātou kia tipu ake rātou i roto i ēnei tikanga, Ā, ka tae rātou ki te ātamira, kei te pai ki a rātou. Āe, Tāua, tautoko ana au. Tāua, tāua e whakapono ana ki a, ki ā tātou tamariki e te Minita, tāua, tāua e Āe, kī ana, kia ora. ka taea e rātou ngā momo mahi katoa te mahi, nē rā? Āe, āe, Kāti, āe. kua, kua uru te reo Māori ki ngā tatauranga matua o te whakataetae Te Matatini, nā, kua tino whakahē koe i te urunga o te reo ki aua tatauranga i roto i ngā tau nei, pēhea ō whakaaro ināianei? Ā, koinā tētahi, ko ai, āe, ko au tētahi o ngā tāngata kāre e tautoko ana tēnei āhuatanga. Ā, nā te mea, ko ētahi o ngā tāngata kapa haka kei rō tāone, kāhore rātou i tipu ake i te reo o ngā hapū, engari he reo o te pukapuka, e rerekē rā rātou reo. Nā reira, me pēhea rātou? Kāhore rātou e, e kōrero, e, e, rite ana ki a rātou mātua tīpuna o te wā kāinga. Nā reira, koinā te take kārau e tautoko ana mō Te Matatini. Engari, tino tautoko ana tō tātou reo. Nā reira, ko taku karanga ki te iwi, haramai ki te tautoko te kōhanga reo, te kura kaupapa, te ātaarangi, ā, ngā āhuatanga katoa o Ngai Tāua kia puāwai tō tātou reo, ā, kei roto i ngā whānau. Nō reira, mea ana koe, Ka raru ngā rōpū o ngā tāone i tēnei momo whakaritenga e uru atu ai te reo ki ngā tatauranga matua o Te Matatini, ngā rōpū pēnei i te, i te Manu Taki, ngā rōpū pēnei i te Waka Huia, ngā rōpū i roto i ngā tāone. Mea ana koe ka raru rātou? Ko Waka Huia anake pē te, te rōpū o te tāone kua whiwhi māka mō te, mō te reo. Ā, engari ko te nuinga o ngā māka mō te reo ka haere ake ki ngā hapū, ngā tīma o ngā hapū. Koinā taku kitenga. Nō reira, e māharahara ana koe ki tērā āhuatanga? Āe, āe, āe rā. Ahakoa, ko au te e tino tautoko ana te whakapakaritanga o tō tātou reo. Ka pai e te Minita, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Hoki atu ki tō hui ki roto o Ōtākou, me tō tīhāte. Kia ora, tēnā koutou. Tēnā koe, tēnā koe.